Hello, sopi u le nao te ho, nabonchauvin kajanau sangpen masapen in kahin pe in, tulai thusoh ho hi ivet na hile, kipana di sangin, kipana sangin lunghemna atam mama jing tan, imi isa ho jong hi min abol genthei jing mama tan, lungdon um mama jingin, ipi ti dinmun a ikivaisah uva, ipi ti dinmun a i um diu ham jong hi sei hahsa mama jingin, tukah lah ma i umchan hi kavet na hile, kioimo tonan idim uvin, khat in khat oimo, khat in khat oimo, akihat theina ding lampi aum mong mong poi. Hijeh hin kidem kiseiset to ho hi pailha tau hite. Mabana ipi hung so diu ham, galhang tampi aumin, gal do ngam ding tampi aumin, ahivangin alubuh lang tamjo hin kisei kit hen lang hile, mabana ipi hung soh ding ham, boina hung soh kha thei a, sangtah hung soh a, lunggel sangtah kinei lamkai chun ati kit diu hin. Tu hi lunggel sautah neina dinga phat hi val ahitan, imi isa aphat seh a min that that jinga, tu jingkal tah in jong kultuh langa vangset um tah in min hung attack uvin, VV Eastern Zone hon jong le thuh thei dan in athuh uvin, ahin vangset um tah in, i sopiu mi ni kultuh a konin mi ni mollim tan, tukah lah mong mong a mi, i hung galgu hin bol jiuva, khosung vengsung hung attack jiuva hin mi 14 ho hi ahilhing tan kahet khel louva hile, kalainat mama jingin Sangkai incident a pat a kipan ahin. Hitabanga min ibol tauva, eihon mi kap ding ti planning ho imacha umlou ngap hitam jong kalung adong mong mong jingin, aume ti khah jongle ajeh chu ei jong ijakai a panla kijeh hin, akihe ji mama jingin. Kioimo tonan jong idim ji uvin, i sopi ho thisan phula ding hi umlou ngap hitam. Nam gollhang ho tampi, nam sepai ho tampi aume kiti ji vangin, abol ngam chat ding chunga lubuh in order lha ngam ding aumpon. Hijeh hin mabana hin ipi tabanga um ding ham ti jong hi ahahsan. Nunao chapang dinga hung kah le mao ogin kithong thong jing ding ahitan. Mi 14 kah chu, insung kah chu phanalai ahi. Mabana ito be dinna diu tampi um hi, hijeh a chu min ikap uva le eihon jong bol ding, min attack le jong attack ding, hiche planning hi tuni chan geiya inei lou ngap u ham, tamjo hin. Hijeh chun iba kilo ding ham, mabana kha phat hitan mipin jong min thil khat abol a hijongle oimo le dinga ready sa um le jong na um kit uvin. Lamkai suhmo ahi, kihom mimo jong uleng, lamkai in order lha lou a kihon kabol nom jongle iti kabol thei ding. Kihom mitmo na chu nam mipin ihuh ngai u ahi, ahin. Thil khat kasuhkhel uva, kabol khel uva hijongle, nidem nisei se pei pei jiuvin. Tukah lah ma social media min kipost lou ding, kipost lou ding ti ta kipost ding thanom teitei jong itam jiuvin. Ipi lunggel inei uva ibang sea hi kipost thanom ihiu ham. Min ahilou lou lam vet ikan be khum jiuvin. Boina hung sang cheh cheh jin ahi. Hijeh chun mabana ching thei u hite, na kipost nom uva hile, nachang uva kipost uvin lang, video ho post le le da kom uvin ti chu ahin. Fashion a gal kidou ahipon. Gal hi kidou hi gam le go huhbitna ding le, gam tumuna ding le, mi nunao chapang lungmonsahna dinga, hem le thal kichoi a, go le dai kai noiya hinkho iman ho hi. Eihon mohseh in ilou thei khat in kisuhlhah kit jiuvin. Mipi mi asei dinga, eidem diu, eiseise diuva ready sa hon jong ahin pan le kit jiuvin. Hijeh chun firing aum kit na hile, a proof imu tokah geiuvin, nam gollhang ho i oimo kit uvin, VV ho i oimo kit uvin, aseise adem i um kit uvin, min video hin bol kit na, athangtom u san uva hin kapdoh kha uva ahi kit a hijongle, video na post uve tia, angol cha chang in kisuto jiuvin. Hijeh in mabana ching thei tau hite, kioimo kitheiset to bol da tau hite. Ikiha oimo to chan uva hi, ilhahsam cheh cheh diu ahi. Ikioimo to uva tukah lah mong mong hi. Ithi jong ithi uvin, kioimona jong idim uvin. Chuta jongle nacha nanao gam le go ngah a pan nalahsah nom lou uva hile, thip beh beh in kium uvin. Non nachate nakikou doh doh uva, nasopi nakikou doh doh uva. Hinge mun khenkhat na chun nam gollhang hem le thal choi a kiphaosah hon suhmang ding, mi ngahsah ding, injo khat le VV hung len khante tia ngahsah aum nai, hinlah keiho lang vang hiche chun aumpon, mi kahom tho mama jing uvin. Nacha nanaote ho nasoldoh jiuva ahi tenga nakoudoh teng uva ahile, keihon duty bol toh, galkap toh, ijakai kakop u chu kajo lou u ahi. Ijeh a chu duty bol loi um hen lang, galkap loi um ding, ijakai kisemtuh chan umna diuva hi mi kilhasam mama jing ahitan. Mipi jouse milim in ijakai hi ikithokhom lou uva ahile, gal hi ilal diu ahin. Kijo, ijona diuva chu attack che ngai ahin. Hijeh a hi mun khat ibolna dinga igachedoh le mun khat a ngah kit ngai. Angah ding cha le mi um ji lou. Hiti ho hi ahi jeh hin, icha inaote ho jong hi, keiho jong ithi le hin kikah a hinkho kaman u hin, kathi nom pouve. Hinlah gam le nam a dinga bou kagel ji teng uva ahile thi le hinkho kasah lou u ahin. Hijeh chun, nam mipite hon jong gel uvin lang, nacha nakou, nanao nakoudoh ho jong chu hinle koudoh leu chun deisah aumin. Hijeh chun mi noimo mo vang uva lupna mun, lupmun toumun a oimo jong aumin. Amun a kithah khalou beh ahivanga frontline a um dan a kisei sei jing jong mi aum kit in, lungdon i um uvin. Ki oimo kiseiset toh kidemna in ima thah kit tauvin. Alupmun atoumun a ho dihsah in, thusei lasah nahol dihsah in, adeh a pasal ho nathaset jeh uva thusei lasah ding nakimu u ahin, mi seiset ding, mi dem ding namu u ahin. Tu dinmun a hi nge athangtom lou koi um dem, thalchong ho kathangtom hi, nadem nom uva ahile, ilamkai ho lubuh ho kidem uvin, akhoh tapoi tun vang. Aphat jong val ahitai. Hijeh chun maban a hi ho hin, namgol hung u vang koima chan hin dem hih uvin, tosot uvin. Ijo khat lhadai khau hen lang, thase khau hen lang hile, keiho dinga jong thatna hithei lou ding hin, thatna tah sangin thasetna thei thei thu ngen kija ji e. Hijeh chun maban a keiho imo toh kiseiset tona pailhau hitin, atao thei chan tao tin, abol thei chan in abol ding in jong lamkai hon jong hin gel uvin lang. Chuta jongle athi amang ho phula ding eiho namgol ho ihiuvin, eihon ilah jou lou uva ahile, nunao chapang a dinga lungmon um talou ding ahi. Hijeh chun maban a hapan in pan la jo dingin ikitem uve, i umna mun cheh a thase louvin, imaban uva, ijit ivei uva, mipi hung sohdoh ding kisei thei pon. Chingthei tah le lingbeh chan maban a jong um jom jing u hitin, Pathen in damna eipeu hen lang, i umna mun cheh uva hat utin, hang utin, Pathen hatna songin, nunao chapang lungmon sah ding le gam le go huhdohna dingin pan hala in la jing u hite. I umna mun cheh uva damsel sel uvin tin, tahchapa ho damsel sel uvin.